Awe tenista ruso number 4 di mundo Maria Sharapova a informa riba su pagina di Facebook cu e trainer di tennis hulandes Sven Groeneveld a bira su trainer nobo. Despues di un tempo for di canchanan pa motibo di lesion, e ruso a opta pa un trainer nobo y ta contento con cosnan a bay te awor cu e hulandes. E campeonato di futbol Division di Honor a continua cu e partido Nacional Estrella. Un publico chikito a presencia e partido den Compleho Deportivo Frans Figaroa. Nacional cu su ekipo hoben no ta pasando den su mihor momentonan, mientras cu Estrella ta bin di un sorpresivo derota contra La Fama. E wega mes tabata basta atractivo caminda por a mira cu hugadornan di Estrella cu mas experiencia tabata bishita e gol di Nacional constantemente y Nacional tabata haci tur nan esfuerzo pa tene nan gol limpi y hunga di contragolpe. Tabata Estrella ku ta pega dilanti na di dieseis minüt ku gol anotá pa André Kok. Nacional a sali di biaha pasobra e gol di empate, pero a deskuidá den defensa i na di 24 minüt tabata Anuar Kok ta anotá un biaha mas pa Estrella bai ariba 2-0, kual skor e dos ekiponan a bai deskansá. Den di dos tempu Nacional a sali buskando tur manera pa kòrta ventaha, pero tabata falta e toke final pa yega na e gol. En kambio, Estrella pa medio di Patrick Barahome na di 75 minuut ta anota di tres gol pa Estrella y den pito Estrella ta hay un pinalte cu ta wordo bon cobra pa Sebastian Luis Garcia. Asina Estrella ta logra victoria di 4-0 riba e muchanan di Alto Vista Nacional. Futbol Division di Honor ta continua diasabra cu dos partido, e prome pa 6 ora y media Bretaña ta topa Carapel y pa 8 ora y media anochi Caiquetio ta enfrenta La Fama. Diadomingo na Compleho Deportivo Frans Figaroa tin dos partido, e prome pa 6 or River Plate ta enfrenta Bubali y pa 8 or e clash entre RCA y Dakota.